Desportu hanesan dalan ida lori hametin unidade entre juventude sira iha rai-laran no mós nasaun seluk. Ne'e mak akontese iha kompetisaun Jogus Fronteira ne'ebé oras ne'e daudaun hala'o hela iha distritu Maliana. Prezidente Komisaun Organizadora, Domingos Martins, hanesan mós administradór distritu Bobonaro iha nia entrevista hateten, komunidade iha fronteira sira-nia kultura hanesan, no liuhosi desportu hametin liután sira-nia relasaun amizade. Dili iha kapitál distritu Maliana antusias tanba jogu fronteira ida-ne'e entre komunidade iha fronteira, liuliu juventude sira, kultura ne'e ida de'it, maske polítika la hanesan. Reprezentante juventude distritu Bobonaro, Mariano Viegas, haktuir katak sira fó apoiu tomak ba eventu ida-ne'e, ne'ebé sai hanesan ezemplu iha área fronteira. Hanesan juventude Bobonaro oan, ami haree eventu ne'e kapás. Bele mós kria amizade no pás iha fronteira distritu Bobonaro. Lori juventude sira-nia naran hosi distritu Kefamenanu, futebolista Ori Pale, kontente sira la haree ba rezultadu kompetisaun, maibé haree ba relasaun amizade ne'ebé kria entre juventude sira. Antusias dengan kegiatan olahraga perbatasan. Kita senang ikut kegiatan ini. Dengan adanya ini kita bisa menjalin persaudaraan di antara kita sama kaum muda di antara Timor Barat sama Timor Leste sekarang. Untuk hasil pertandingan kita lihat mungkin faktor keduanya yang kita lihat, tapi hubungan antara kita, persaudaraan di antara kita yang kita jalin itu yang kami petik satu. Kami sudah dua pertandingan, kemarin main lawan tuan rumah, Maliana, kita kalah 3-0. Terus ini hari kita main lawan Oekusi lagi. So, skor sementara untuk babak pertama 2-1. Juventude sira ne'ebé hela besik fronteira, maioria partisipa hotu iha eventu ida-ne'e, tanba bele koñese malu, hodi harii pás no dame entre povu sira hosi nasaun rua ne'e iha liña fronteiras. Johnny Triano, Clementino Maia, hato'o reportajen.